Vinaka vakalevu, sa live sara tu ga qo. Ni bula, ni bula, qo mai Efeso, e? Io. Io, e, in the Bible, e? If you look at Acts of the Apostles, sa dina. Ni lako mai Athens. Ni lako o koya i Athens, qai tukuna o koya, au a raica e dua na icabocabo ni soro nei Artemis. Artemis. Na nona kalou na kai Efeso. Right. Ia, ia. O koya dodonu me a vuli bete. Ia, sara ga. Ni bula, ni bula na lewe i Viti. Keitou sa tiko qo ena koro makawa o Efeso, e? Totoka vakaoti, e, ka ni kurabui keitou sa mai butuka sara na vanua oqo. E volai tu na iVola Tabu, e, o Efeso. Ni bula, ni bula. Qo na mawe ni vanua mai tu kina na apositolo o Paula, e? Ena iVola Tabu. Isa, me kalougata sara keitou mai tiko kei rau na vuvale na Ravono. Na vanua oqo eda dau rogorogoca tu ga ena vanua o Turkey. Sama. Totoka dina. Dina. Dina sara. Isa. Ko qo, e? Wow. Sa dina. Oi. Ko na raica tiko kina, so ira, the ruins ko ra tu tiko qo. Io. Era sa qai rebuild taka lesu kina. So they're restoring it. Na gauna ni summer. O ka dau rai tu ga qo mai Kirisi, e? Io. Mai Aceni. Io. But now sa qai. Sa caka tiko i ke Efeso. Raica qo na lalaga kece qo. Na gauna keitou lako mai kina na imatai ni gauna 3 years ago. Se sega ni, se sega sara ni tara cake vaqo, e? E sa rai cake ya. Era sara vanua era taubale sara tu ya. Kamu cake sara ya. Sa dina. Qo vica na, o ratou na tisaipeli a mai persecute-taki tale ga i ke. Ia qo dau gauna ni summer kemudou mai sara, era na orchestra opera show sa caka i loma qo. Kemudou caka kina na concert. At night, e? Man. So they're rebuilding the whole theater's being rebuilt. Sa dina. Yeah, one, two, three. Sa lako i cake. Nodra rawa ni toso tiko ga, e? Yeah. Toso tiko ga nodra vakadidike, toso tiko ga na ka ra kunea, e? Isa. Wow. Ko qo se, ko se ra vakacacani sara na gauna makawa, e? Rawa ni gauna ni valu, e? Kila? Uneune. Na gauna tou curu kina loma e qai raica na kena history, e? Na cava ratou qo? Mummified tombs ko e keli mai ko ra kune. Oi. Isa. Vei na tuvatuva kei so qo na sia. Agora ko na market. Ko na goni sara qo vado sara i wine. Oi. Sema tale Izmir. Vakadodonu mai kea, vakadodonu sara. Pathway qo e vado sara i wai. So era soba ga mai wai mai Izmir. Taubale cake mai. Vado ga sara. Wow. Qo vaka me nodra vanua ni sokalou. E? Qo, e? Sega na, e, ko na loma. Na city, the main city, it's a residential area. Vanua ni veivoli. Makete. Isa. Isa, ni bula, ni bula. O, sa bula tiko mai qo tinai Mataias. E, qori vakabula sara yani vei. Qori, drau veivakabulataki sara na marama vei tavaleni. Kia ora, kia ora from Turkey. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba. Io. Rogo vinaka na domo i tavalequ. Ko sara ga qo na history da vaqara tiko mai Viti, sa mai vuni tiko qo i Turkey. Isa, io. Mrs Dalo, o ni sa waraki tiko mo ni butuka mai na vanua oqo, e? Au sa liu mai o yau, au sa mada mai, mo qai bera mai na marama levu ni Delaimokotu. Vinaka, vinaka vakalevu, io. Au mai kalougata sara mai sota kei tinai Jayden. Mai sarasara sara. Vakamacalataka mada tinai Jayden na ko na vale tu sa sarava tu qo. Qo na theatre, e? Io. Theatre levu ni gauna ya, na gauna sa ratou bula i ke o ratou na apositolo, o ratou o Paula. Ia era qai lako mai sa tu maka tu na city qo, qo na kena itukutuku ni na gauna ya, New York of its time, e? Wow. Na development qo vaka me center of the world at that time because of trade, e? Na theatre levu taudua sara ga ina sites kece beka i Turkey qo. Qo. Ko tiko qo i Efeso. Ia qo tale ga na vanua qai tauyavu kina lotu vaKarisito. Ko qai volai tiko na iVola Tabu, the loveless church, e? Baleta beka ni sa levu na, sa rui city levu, they lost their love, e? For Christ. Ko qai lai volavola tale mai kina o Joni na nodra ivotu qai tukuna gona kina, they have lost their love for Christ. Baleta gona ka levu ni city qo. One of the biggest, e? Sa. Of its time. Wow. Qo sa restore-taki tale tiko, Doctor, kina theatre qo, e? Na gauna keitou se gole mai kina tolu na yabaki sa oti, se qai yaco tu mai na karua ni level ya na kena restoration. Wow. E vei levu na vanua qo sa qai vakekeli mai, sa ra qai tuva tu qo. Sa ra qai rebuild-taki tale tu. Wow. So the whole of Ephesus is being rebuilt. Sa. Sa caka mai na kena gauna, e? E dua na gauna balavu me vakamalumalumutaki tu na lotu vaKarisito, e? Qo me vakadeitaka tale vei ira, e? Baleta ni tiko tale ga na lotu vakaMusulomani. Vinaka kina matanitu qo ni dina ni predominantly na lotu Musulomani. Ia ra rokova tu na noda vakabauta, e. Sa ra qai vakailavotaka ga na matanitu o Turkey na kena tarai cake tale eratou na seven churches of Revelation, e. Wow. Me vakabulabulataki tale, me da rawa ni lesuva tale mai na lotu vaKarisito, e. Isa. Ia qo na gaunisama dau, o kila, udolu vakaudolu, da qai raica na dui kaikai, e. Wow. Na gauna tiko mai ke, Efeso. Qo beka sa qai matai ni gauna au lako mai kina ke me lala. Io, e? Oso tu ga. Dau oso tu ga vata tu. Isa. Kemuni me dua na gone sereki, e? Vata ko se gone tiko ni vuli, e? Toka ya na Church of Mary, e? Tiko mai sana na Church of Mary. Church of Mary. Kina First Christian Church ni Joni. Oh. Sa totoka, e? Ko na museum tiko i loma qo, qo sa qai tara ga na yabaki sa oti. Oh. Na interactive museum. Da raica sara ga na, me replay from the creation of this place to its, the fall of Ephesus. Oi, toka na kena itaba, tinai Jayden, e? Ena qo. Oi. Qori. Qori. Ni bula, ni bula. Yeah, World Heritage Site, o koya. Oh, yes, by UNESCO. Inscribed in 2015, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Qo na Theatre Gymnasium. A tekivutaki sara mai na 125 AD. Qo sa one, two, three. Sa tarai cake tale tiko na theatre gymnasium, e? Sa dina. Oi. Tukuni ni 12,000 na mita, e, squared, e? Yeah, square meters. Wow. Sa volai how many people can fit, e? Sa dina, wili kina na vanua ni, oh, recreation, na vanua ni sili. Yeah. You can see. Wow. E, mai, da gole sara mada, da lai sarasara. Vei kemuni na sa rai tiko mai, keitou na vakasarasarataki kemuni. Keirau kalougata sara vakaveiwatini, keirau donia mai na nodrau tiko kei na veiwatini na Ravono. Keirau sa mai sarasara sara qo. Gona, gaunisala qo tukuni tiko o tinai Jaden, vakadodonu sara i loma ni waitui, e? I baravi sara. Semurina. E levu na yaca ni vanua keirau cavuta tiko qo, e tiko sara ga na iVola Tabu, e? Revelation chapter 2. Kevaka da wilika toka na noda iVola Tabu. Qo ra vakekeli tiko qo ira na archaeologist, e? Nona qai volavola tiko mai o Paula. Ia. Paul's letters to the Ephesians, he was writing, ka volavola tiko mai vei ira na lotu vaKarisito era sa tiko na koro qo Efeso. Oh. Da wilika lesu tale, vakaibalebale vei keda ni na qai raica na ituvaki ni vanua qo. Ni na qai kila kina ni na nona mositi ira tiko mai ena nona volavola. Isa. Ni qo gona na koro Efeso koya volavola tiko mai kina. Sa dina. Meda qai vulica na kena history, na ka. Kila kina na nona mositi Efeso tiko kina. Ia, vakacava na tua qo? Rau beka qo rau na apositolo tale ga rau a yali tu, rau sa qai kune. Io. Dua na turaga e tukuna tiko mai qo o koya, o na Noah's Ark tale ga e tiko i ke. O, na turaga sara ga qo, vei kemuni na taro tiko mai, Mister Sauliga. O koya sara ga sa lesu mai na ulunivanua. Tagataka mada kai nomu sa lai yaco na ulunivanua. Wow, lima na siga nona cabe. These are the two apostles. Apostle John and Peter. Mount Ararat e tiko mai na east of Turkey. Oi, mai na ulunivanua Ararat, e? Na border kei Armenia. Lima na siga. Sa, e kemudou lako vakailawalawa? 5,017 meters. Ia. Ia. Wow, sa batabata. Oi, sa vakaciriloloma, e? Wele. Na waqa qai buluta na lava flow ni earthquake kena ni vanua ni uneune. Oh. Sa qai lako tiko na uneune, sa gauna qo sa laurai votu tu o Noah's Ark. Sa dina. And Oh. Ratou tauri dakai toka mai cake. Ia. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na taro tiko mai. Keitou marautaka vakalevu na nodrau mai vakamacala tiko na turaga qo, Mrs Dalo. Vakabula tiko mai o Mila. Mila, io. Isa, lelevu ra vakabula tiko mai qo, ra marautaka vakalevu na nodatou mai veitalanoa tu qo. Ena vanua qo, Lavo, vakamacala mada Lavo, qai vakamacala tale mai Jayden. Io. Sa dina. Vakasamataka ni oti na nona sa lako o Jisu me vakaoti na cakacaka, sa lako mai kei ira na apositolo. Ni the Roman Empire, the Roman Empire was running even before Jesus came, e? Exactly. Yes. Vakasamataka, e? Io, na ka kece qo era cakava me connect-taka kece na vanua kece colonize-taka na matanitu o Roma, e? Qo, da raica mada na raba ni gaunisala qo, kemuni na turaga kei na marama. Ko na all roads lead to Rome. Exactly. A ko sara ga qo. Dua na kena ivakaraitaki, e? Qo. Gaunisala qo, kemuni na turaga kei na marama, se gaunisala makawa sara, e? Me kena kau na kako, na ka kece kece lako. Me lesu tale i Roma. Ra vodo mai na ose, e? Ia. Ia, e Baro. Na Colosseum, na Colosseum. Theater. Theater. Dina sara. Sa. Vakaciriloloma, e? Ia. The Apostle Luke, the Apostle na kaya. Na ka kece kece vola tiko koya na, o koya mada ga the Temple of Artemis, e? Yes. Ia. Very impressive. Mai, tou gole sara na museum. You see what used to be like. Io. And you come out and everything makes sense. Wow. Totoka sara ga. Brand new. Oi. Efeso Experience Museum, e? Dua na museum vou qo. Marautaka ni ratou taura vakabibi na matanitu o Turkey, e? Me tara dua na museum ni vanua qo. Efeso. Qo na cobblestone na kawa qo. Oi! Loma qo na agora. Na yaca ni makete. Qo na gaunisala na makete. Gaunisala na makete qo. Io. Se butuka sara ga mai o Paula. Oh. Kece kei na gaunisala ga ni gauna ya na drain. This museum is free. Oh, thank you. Thank you so much. Kena ibalebale na nona lako mai ke o the Apostle John. Ia. Era qai tara qo era na kai Roma, e? Ia, ia. Na gauna era tara tale ga kina na Colosseum. Ia. Sega ni ra kai taxi, dredre kai kele tu vaqo. Oi. Tamani ka vei tamera dina. O, vela, vela. Summertime sa kece mai sara orchestra tale ke. Vata kei na ballet, na opera. Io, e? Mai sarasara. Keda welcoming tiko. Kedatou sa local. Oh, ia. Qo, qo ratou i loma qo. Oi. Qo na makete vei kemuni na sarasara tiko mai. Na makete ni gauna ya na agora. And that would landmark of Turkey tale ga ya na old library. Oi. Na vanua ra cakacaka kina na ka ni vuli. Ia, ka ni vuli. Vakadidike. Library of its time, e? Man. Oh. Oh. Era cuva me ra kua ni ra sokaloutaka tale dua na kalou, e? Dina. Dua na agora. Ni na makete i most of Europe, da na raketa tiko na makete. Right. E, derive tiko. Derive tiko from ka, e? Isa. Ia. Da lai sarasara mada na loma ni museum. Koya sa vosa ga vakatu. Ni na vosa ga vakatu, sa leqa sara. Sa kece kina. Tara, tara, tara. This one, this one. Yes. You can enter this museum, but it's not included here. Yeah, yeah. Your visitor cards. Yeah. Ni bula. Yes, soon. We are ready for the show. Okay. O, e dua na show sa voleka qo, e? Have to see the show. Volai toka vaka-Turkey. E? TC Culture Tourism. Bula, isa. Na bula mai Amerika. Marica Koroitamana, dou bula vinaka. Ia, vakamacala mada qo Lavo. Lavo, vakabula mada mai vei ira sarasara tiko. Vakamacalataka tou sa cava, tou sa vakarau lai cakava e loma qo. Isa, ni bula vinaka na wekada. Dua na marau levu. Vei au mada ga noqu gole tu i Namosi na macawa tolu. Vakayacora mai so na ka au cabe ga mai na no. Sa keitou mai sota vata kei Doctor T, keirau sa vuka sara mai na bogi mai keri Istanbul. Marau ni rau tiko na veiwatini qo. Vei kemuni dou sa na veirau tiko. Ni tou veikilai ga na program qo, ko keitou mai sota kina na mataka qo, keirau vuka sara mai Izmir. Izmir na dua na katolu ni city levu e Turkey. E vica na milioni nodratou iwiliwili? Na milioni. Era tiko na dua ga na city, e? City o Izmir. Tiko ga o Istanbul, kena karua Ankara, na koro turai. Oh, thank you, thank you. Oh. Na vanua koya e a kau mai kina o ratou na apositolo. Apositolo o Joni. Koya dau tukuni tiko, the brother of Jesus. Koya vakalevu Jisu. Isa. Hello. Okay, I can. Okay. Right. Keitou curu mai na icurucuru qo. Isa. Okay. Ia. Okay, keitou sa na curu i loma. Au na qai live tale yani, keitou sa na suka mai muri. Ia, vinaka. Hi. English, yeah. English. Oh, thank you so much. Okay, headphone. Thank you. Ia. Keitou sa curu qo i loma. Me keitou sa na lai vakarogoca na italanoa kei Efeso. Qai mai talanoa tale keitou lesu mai. E lavo? Donu ya? E? E rawa? Ia, tou sa na lai sarasara i loma, e donu? Wow. Ia, tabara qo, tabara qo vei au. Sa levu ga na ka e taura tu na power bank. So vei keitou ga ya dua na headphones. Na headphones qo me keitou curu na museum qo, interactive museum. Levu na ka keitou lai sara, keitou lai rogoca kina. Ia na headphones qo ga qo ni o dara tiko, o sa rogoca tiko na veitalanoa, e? It's like the precursor to the real show. Naka. Very, very impressive. Vakabula tiko mai o Nei Kalara. Vakabula. Bula Nei Kalara, ia keitou vakabula tiko ga, keirau gade tu mai qo mai Turkey, na koro turaga i Istanbul. Lako mai qo e dua na city o Izmir. Ena ceva, the south of, Thank you. I keep short videos inside. Okay. Oh, nice. Thank you. Ra, kakua e donu. Ia, da sa na sarasara i loma, sa vakadonui mai meu veitaba tiko ga. Aisa. Au nanuma au ni keitou sa na sogo. Wow. Isa, ni sa kalougata na sarasara. E solia mai na vakadonui, sa rau veitauri liga na veiwekani mai Namosi kei Yale. Sa dina.